duduk berpikir lah den tungkui den tilantangkan raso kabedo kok balai sadang cau iko pandangaran. Usah udah cari alasan jika lebih ijen mau pe pado tibo sore undangan sakit indah kadape ube. Mengaco itu bana dak dapet minta anci, sedangkan adik tahu denai sedang taruni. Hati denai kini ndak bisa ditahan lagi. Alah salah 8 tahun rintang janji ke janji. Jika bukan deh hidup padih bacan doiko denai pun indah niyo membuang-buang umur. Walau indah barale kita mendoa saja asalai dihalalkan di hati korang wujud. Lah den bau duduk berpikir lah den tungkui den tilantangkan raso kabedo kok balai sadang cau iko pandangaran. Usah udah cari alasan jika lebih ijen mau pe pado tibo sore undangan sakit indah kadape ube. Mengaco itu bana dak dapet minta anci, sedangkan adik tahu den